Vinaka, au sa kerea meda sa leqa qarava na Kalou ena dua na noda masu. Keimami vakavinavinaka na Kalou. Keimami vakayagataka na gauna talei oqo. Keimami vakaleleca kina na itukuni ni siga bibi ni nomuni a lia tamata ki na vuravura. Ni vukei keimami kina na Kalou. Na rawa ni na qaravi e kaya na vakaibalebale mami tiko tawani kina ena neimami kila veika bibi me baleta na siga ko ni a sucu kina. Neimami masu mo ni yalololoma, ni rogoci keimami na Kalou levu, ni ko ni na vosa vei keimami. Ena vuku i Jisu na neimami Turaga, yaco me neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, ena yakavi vinaka nikua au vakayagataka tiko ga na ivola nei Joni na kena wase e 1. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Eda kidavaki tale na noda parokaramu ni vakarorogo ki na italanoa ni Siga ni Sucu ena bogi vinaka edaidai. Eda vakavinavinaka kina ena loma ni macawa sa oti ena nodra mai dolava tiko vei keda na parokaramu oqo na italatala Bola Lailai. Da vakavinavinaka tiko kina ki na vuvale ena nodra mai taura na itavi oqo ena loma ni macawa sa oti. Na yaga tale ga meu na cavuta na vakavinavinaka ki na noda tabana ni media ni noda valenilotu ena kena tovolei me rawa ni tagavi tiko kina na noda rai matua tiko ki Peceliema. Voleka tiko ni mai cava na yabaki, dau gauna bibi, gauna ni noda dau sota kina vakavuvale. Sa inaki ni gauna vinaka oqo me rawa ni bau talanoataki tu kina eso na veiyavu lelevu e kaya na iVola Tabu me baleta na siga bibi oqo kei na kedra dui balebale ka na yaga ena itovo ni noda vakabauta ena vuku ni noda raica na ibalebale ni Siga ni Sucu. Sa veikidavaki ki na noda tou iwasewase vitu, dua me yacova tiko yani na wasewase vitu. Sa veikidavaki tale tiko ga ki na noda valenivolavola liu vei kemuni na turaga na qase levu kei na nomuni vuvale, na vunivola levu kei na nomuni vuvale, na vunivola veivuke kei na nomuni vuvale, kei kemudou na valenivolavola ni vakakoniferedi ni noda lotu. Ni sa bula vinaka, ni mata vinaka mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni tale ga na neimami ko ni dau sema mai vanua tani, sa kidavaki kemuni ena bogi vinaka edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na veitokani ni nona Yalo Tabu. Bera ni da tekivu ena bogi vinaka nikua, meu na talanoataka vakacaca eso na itukuni ni Siga ni Sucu me vaka na rai vakaivolatabu. Au na gadreva me na dua na noda sere ena nona vakacaucautaki na Kalou me rawa ni dolava vei keda na noda tiko nanamaki meda na rogoca na veitikina bibi eso me baleta na yavu vakaivolatabu ni Siga ni Sucu. Vinaka, ena bogi nikua au na gadreva meda na tekivu ena veiulutaga eso ka sa biu rawa tiko yani ena nodatou ivolamata, me rawa ni da na vakavakarautaki keda tiko kina ena noda semati keda tale tiko ga ki na iVola Tabu ena italanoa me baleta na siga bibi oqo, na siga ni sucu. Au tekivu ena bogi vinaka nikua. Na cava na italanoa vakaivolatabu ni siga ni sucu? Ena vanua au vinakata meda na tekivu kina. What is the biblical message of Christmas? Na siga ni sucu, na siga ka lia sucu kina na Gone Turaga ko Jisu Karisito, o koya na Luvena e duabau na Kalou. Ena nona yaco me tamata ka tadu kina ki na noda vuravura. Era dau okata o keda na lotu vaKarisito ni oqo e dua na gauna bibi, baleta e gauna ni noda dau soqoni, solevu, meda dau marautaka kina na siga nikua. Ia, na uto dina e koto ena iVola Tabu, oqo e dua na siga e reki kina ko vuravura. Ni sa tadu kina ena nona yaco me sucu vakatamata na Kalou ena bula nei Jisu ki na noda vuravura. E koto e rukuna oqo na siga me reki ka marau kina, ia marau kina, taba yani na tamata vakabauta, na lewa vakalou ena nona tala na Luvena e duabau ga me rawa ni yaco ena nona sucu vakatamata oqo, me mai kauta tani kina ena noda bula na noda ivalavala ca, ka sereki keda o koya mai na ivau e vuqa eda dau vauci kina. Kena ibalebale ena vakasama ni Vola Tabu me baleta na siga ni sucu, e siga ni marau ka siga ni reki ena ka e cakava na Kalou vakataki koya ena bula nei Jisu na Luvena. Ia na titobu ni yavu vakaivolatabu oqo mai na ka e cakava na Kalou ena bula nei Jisu, oqo na siga ni noda veivosovosoti, siga ni veilomani, kei na siga ni noda reki ka marau. Au kaya na veivosa e tolu oqo e baleta era sema vakavinaka na veiyavu vakaivolatabu me baleta na siga ni sucu, ena nona sucu na Luvena e duabau, koya na Kalou ena bula nei Jisu, e yaco me lia tamata me vaka na ka au sa vakamacalataka oti. Ka dua na inaki levu e koto ena vakasama oqo, na nona inaki ni nona sucu me vakasavasavataka kina na vuravura mai na noda ivalavala ca, ka sereki keda mai na ivau e vuqa eda dau vauci kina. A siga e dodonu meda na marautaka kina na siga ni sucu, na siga ni nona veivosovosoti. Tabu yani ena sucu nei Jisu ko vuravura kei na kena tamata kece ga. Na siga meda dau veiciqomi kina. Ia na siga ni noda veilomani, na siga me tu kina ena yaloda kei na lomada noda rekitaka na veika e cakava na Kalou. Kena ibalebale, oqo e dua na siga bibi, na siga ka na sega ni yaco tale vakarua. Sa caka oti, sa caka ga vakadua na nona sucu o koya me rawata kina me tukuna ki vuravura na ibalebale ni nona a sucu o koya, na siga ni nona vosoti na tamata mai na nona ivalavala ca. Ka sa vakatakila ena veivosoti levu oqo na ka ka cakava ena kauveilatai, na siga ni nona veilomani, na siga e lomani vuravura kina, uasivi ko i keda na itabatamata ivalavala ca. Eda sa raica votu eke na loloma sega ni cavuka rawa, ia na loloma sa lomani kina na itabatamata kece ga, ena ka e cakava na Kalou ena bula nei Jisu na Luvena. Na ikarua ni tikina bibi au na vinakata meu laveta ena bogi vinaka nikua. Na cava na ibalebale vakayalo ni siga ni sucu, me vaka e koto na iVola Tabu? Kena ibalebale na siga ni sucu oqo e dua na siga ni solevu, e siga ni marau. Baleta eda vakananuma kina na siga ni nona solia na Kalou na Luvena e dua bau. Oqo e dua na gauna eda dau marautaka kina, tabe yani na lotu vaKarisito, na noda dau veisolisoli kei ira na wekada. Eda dau vakamareqeta me dua na gauna eda dau kauta kina na veika lelevu vei ira sa qase vei keda, vei ira era dau tokoni keda, se ko ira eda sema vakadra ena veigauna kece ga. Kena ibalebale, oqo na siga eda dau namaka kina na siga ni nodra veisolovuti ena veika oqo, mera solia na ka e tu vei ira me baleta na siga ni sucu. Sa i koya na ibalebale vakayalo ni siga bibi oqo na siga ni sucu, na siga era nanumi tale ga kina ko ira na tani. E sega ni siga eda na dau nanumi keda ga kina vakataki keda. Ia na siga eda sa maroroya kina na yalovinaka ni noda veivosoti kei ira era dau malumalumu. Na siga eda dau maroroya kina na veika e vuqa ka da binia me rawa ni da na yaco tale ga kina ki na nodra vakacegui ko ira na wekada. Na ikatolu, na cava e bibi kina na siga ni sucu vei keda na tamata vakabauta? Na cava e bibi kina na siga ni sucu vei keda na tamata vakabauta? Baleta oqo na siga eda vakananuma kina. Na siga eda vakananuma kina, vaka e siga ni noda marau eda solevutaka kina na siga ka sucu kina Jisu Karisito. Ena vuku ni vakasama oqo, na nodra rai na Jiu ni o Jisu koya na nodra iliuliu, na nodra iliuliu. E vaka era a raici Jisu e dua na kena iwase ni o koya na iliuliu vakapolitiki. Ia na ibalebale dina ni siga ni sucu vei ira na tamata era vakabauta, oqo e dua na siga era marautaka kina vakayalo dua na nodra iliuliu vou ni sa tadu ki na nodra vuravura. Na vuna oqo, era vakabauta ni nona ivunau, na nona ivakavuvuli, sa i koya oqo na yavu ni balebale ni bula era na dau marautaka ko ira tabani na tamata era na qai vakabauta. Au sa cavuta tale ga ena bogi nikua ena kena ikava, na cava na ibalebale vakayalo ni siga ni sucu? Eda sa raica oti na cava na siga ni sucu ki na nodra bula ko ira na tamata era na vakabauta. Au sa tovolea meu na raica ena vakasama oqo na cava dina na ibalebale vakayalo ni siga ni sucu. Na siga ni sucu e vakavulica vei keda na tamata vakabauta e dua na ivakavuvuli levu oqo, ni Kalou ena nona tiko, sa tiko ka na sega ni yali ena keda maliwa. Oya na ibalebale vakayalo ni noda raica na Siga ni Sucu, na nona tiko sa tiko tawamudu kei keda na tamata. E sega ni dua na gauna eda kaya vaka oqo, ena ibalebale vakayalo oqo me na vakalala kina na Kalou na nona tikina ena noda bula na tamata. Sa kena ibalebale sa bolei keda tiko ga ena veigauna dredre kei na veigauna butoleka eda dau lako curuma. E dodonu meda na kila, koya ka lia tamata oqo, na ibalebale vakayalo e dodonu meda na rekitaka, koya sa tiko, sa tiko ga kei keda. Dodonu me tu na noda vakabauta na Gone Turaga ko Jisu Karisito ena noda ivalavala kei na noda bula, ka meda vakataudeitaka tale ga se cava na veika ena tara na noda bula. Kakua ni ko gole cava. Na ibalebale vakayalo ni Siga ni Sucu, na Kalou sa tiko vata kei keda. Imanueli na yacana, na Kalou sa tiko kei keda. Au na tovolea meu na goleva ena kena ulutaga e tarava, meda na raica na cava na kena yaga na Siga ni Sucu vei ira na tamata lotu vaKarisito. Na cava na kena yaga na Siga ni Sucu vei ira na tamata lotu vaKarisito? Au a sa kaya tiko, oqo na siga ni nodra solevutaka na nona sucu ko Jisu Karisito na kai Nasareci. Koya na Luve ni Kalou ka yaco me tamata, ena inaki ni nona sucu oqo me vakasavasavataki keda kina na tamata kece ga, ka sala e kacivi kina na tamata vakayadua me ra lesu ki vua. Ena bogi vinaka nikua, ni da toso ki na kena e tarava, au vinakata meu dusia na cava na vakabauta e koto ena ruku ni vosa oqo na Siga ni Sucu. Na cava na irairai ni vakabauta e koto ena vakasama ni Siga ni Sucu? Me vaka au sa kaya tiko ni oqo e dua na soqo era marautaka na tamata lotu vaKarisito, siga ni nodra solevu. Ia, ena itekivu ni ika-20 ni senitiuri, e dodonu meda na vakananuma tale ga ni sa sega wale ga ni dua na siga era maroroya na tamata lotu vaKarisito. Ia era sa vakayaga tale ga na veivakabauta tawa lotu vaKarisito me dua na siga, e siga wale ga, ia siga me ra na marautaka kina na nodra gade kei na nodra vakacagicagi kei na nodra dau soqo vakavuvale. Kena ibalebale na vakabauta e koto eda raica ena vakasama ni siga oqo, na siga ni da marautaka kina na siga ka sucu kina ki na noda vuravura koya na Kalou levu ena bula nei Jisu, ia na Kalou sa tiko ga kei keda. Au sa tinia na noqu itavi lekaleka ena bogi vinaka nikua. Au na tovolea meu vakananumi keda ena noda raica na cava mada na ivakavuvuli levu. Na ivakavuvuli levu e koto ena vosa oqo na Siga ni Sucu, se na siga ka sucu kina ko Jisu Karisito. Na ivakavuvuli levu duadua e koto ena vakasama ni Siga ni Sucu na noda vakabauta. Sa sucu, sa kena ibalebale sa kadre eke ena vakasama ni sucu nei Jisu na vakabauta. Na vakabauta ena vakasama ni vosa oqo na Siga ni Sucu, na nodrau veisemati se na nodrau veiwekani. Na Kalou kei ira na nona tamata vakabauta. Na nona veiwekani ko Jisu kei na Tamana, na Kalou e dua bau ga. Koya oqo na duru qaqa duadua e maroroi kina na ivakavuvuli levu oqo me baleta na siga ni sucu. Ena vakaibalebale kina na siga ni sucu, sega wale ga ni kadre kina na nona sucu na Gone Turaga ko Jisu, sa kadre kina na vakasama ni vakabauta. Na vakabauta oqo koya na ka ena qai bula kina ko ira na tamata era vakabauta na nona a sucu ena vukudra ena duru kaukauwa tu ni kena vakayarayarataki kina na bula ka vaqaqataki kina na nodra veiwekani me dua dina na veiwekani e vakaibalebale ka sega ni veiwekani wale ga. A ikarua ni ka e koto ena ivakavuvuli ni siga ni sucu ena vakasama ni Vola Tabu, na vuvale. Na vuvale e dua na ivakadinadina levu ni nona sosobitaka na irairai ni nona bula e dua na tamata vata kei na veivakavuvuli e raica o koya ena ibalebale ni siga ni sucu ki na nona bula. Kena ibalebale, eda na okata ena siga ni sucu e dua na gauna meda na raica kina na bibi ni vuvale. Sa i koya oqo na vanua ka tekivu kina me yaco me lia tamata ko Jisu. Vuvale nei Josefa kei Meri na tinana. Ke sa vaka oqo na ibalebale ni siga ni sucu kei na veivakavuvuli e toka kina, sa dodonu meda na dau raica ka okata na kena bibi na noda vuvale ena siga ni sucu kece ga. Na iotioti ni veivakavuvuli e koto me baleta na siga ni sucu, na noda tu vata kei na noda veilomani. O koya oqo na ka e tosoya na noda veiwekani na tamata ena vuravura oqo. O koya oqo na ka e tosoya na noda veiwekani na tamata ena vuravura oqo. Sa vukei keda kina meda rawa ni toso tale ga ka kalawa yani, meda lako tale ga vei ira na tani. Na noda tu vata kei na noda veilomani. Oqo e dua na ivakatakilakila levu ka ivakadinadina ni nona sa sucu na Turaga ena noda bula. Baleta ka sega wale ga ni a mai solia na Kalou na Luvena e dua bau ga, eda sa tovolea tale ga meda vakadadamuria na ivakavuvuli levu oqo ena noda solia tale ga na veika e rawa ni da na rawata, veika eda vakabauta ni yaga ka vinaka, ena nodra nanumi tale ga ko ira na tani. Ena vica na veitikina bibi au sa vosa kina oqo, au sa cavuta na vakavinavinaka levu. Kau masuta na Kalou levu me rawa ni na vukei keda, meda na rawa ni na raica rawa tiko kina na ibalebale vakaivolatabu ni noda raica na siga ni sucu, na siga ka sucu kina Turaga ko Jisu Karisito. Kerea meda cuva ena masu. Kemuni na Kalou levu, na vakalevu na gauna vinaka ko ni mai vosa kina vei keimami. Ko ni sa vakavulica na neimami bula ena ivakavuvuli koto ena ibalebale ni siga ni sucu ena keimami maliwa. Ni vakavulici keimami me keimami raica na kena ivakavuvuli dina na Kalou, me tubu kina na bula ni neimami vakabauta, ka me keimami okata na kena bibi na bula vakavuvale. Sa vuvale me na dau dramataka ena veigauna kece ga na duavata kei na veilomani ena ka kece ga. Oqo saka na neimami masu, keimami cavuta ena yaca i Jisu na neimami isoro, neimami iVakabula. Emeni. Sa le 10 na noda parokaramu lekaleka ena bogi nikua, ena noda vakarorogo ki na vakasama ni siga ni sucu, ena dua na noda sere.